silang paudol. Kay sa pauli na medol, ikan na may surikaw. O ito, Bohol, Tagbilaran City, side out po sa Bohol diya, Tagbilaran City, nga nagpuyo diya. Karon. O ito, Cebu, South Cebu City. Side out po sa Cebu City diya, nga nakita sa kong video, nga nagpuyo diya ron. Linaw na ito ang dagat trinol. Inyong lugar. O, taga Siquijor. O, Siquijor. Side out po sa Siquijor diya. Nga nagpuyo po diya ron. Linaw na yung dagat trinol. O ito, Dumaguete City, Negros Oriental. Nga akong silingan, Negros Oriental, Dumaguete